Yawng a lu ai manap rai u ga, shawng nnan yawng hpe shakram ai hku re, anhte Luka ginwang online mungga singhkri hku na e, anhte rau sha kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe e rau chyawm n-gun la lu na matu, ahkaw ahkang ahkying ten hpe hkam la lu ai, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju shakawn ai hku re. Anhte dai hpawt Karai Kasang a hkrung ai mungga hta e rau sha chyawm n-gun la lu na matu, Chyum daw langai hpe hti mayu ai. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 10, kaji 20. Rai timung, nat ni nanhte a ga madat ma ai majaw hkum kabu myit. Nanhte a amying sumsing lamu hta ka da nga ai majaw she kabu nga mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 10, kaji 20. Anhte dai ni, anhte munghpawng Myen mungdan a masa hpe e, anhte bai wa yu, wa myi yu yang gaw, anhte shawng lam, anhte nsin chyip rai ahkying ten rai nga ai re. Anhte shara shagu ngu na hta anhte majan baw nga ai, anhte majan wang hkrup ta hta e, anhte rai nga ra ai, anhte ahkying ten ni re ai, anhte Luka ginwang, buga hpung law law wa mung, ndai majan a majaw anhte majan hpyen koi yen ra nga ai ahkying ten ni re, anhte matut mahkai lam ni mung, anhte law law wa, anhte n mai masai, anhte grai re na, yak hkak ging dut ai ahkying ten mung rai nga ai re. Dai zawn re n pyaw n ngawn ai ahkying ten ni hta e, anhte Karai Kasang gaw shi a hkrung ai mungga hta i teng sha kabu mai ai lam, dai hpe e shi gaw tsun n-gun jaw da nga ai re. I Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 10, kaji 20 hta mung, ndai lam hpe e tsun da nga ai, shi na sape ni hpe shi shadum sharin ai n-gun jaw ai lam hpe e anhte wa mu lu nga ai re. Dai majaw, ndai hte seng na anhte rau sha chyawm n-gun la sa wa ga. Dai ni anhte shinggyim sha asak hkrung hkawm sa lam, grau na anhte asak hkrung hkawm sa lam hta mung, ya dai ni, anhte tinang lang mayu ai arung arai, tinang ra ai bu hpun sumraw, bu hpun palawng, anhte tinang sha mayu ai malu masha, ndai lang rung lang rai yawng anhte lu la yang, i anhte gaw grai myit hta e kabu pyaw ai lam ni nga ai. Dai hte maren dai lu la, dai lu lang, dai lu hpun na matu, dai lu galaw na matu, lu tsun na matu mung anhte, dai a matu anhte grai na anhte shakut ai, aten law law jaw na anhte, ndai hta e rang bang let shakut ai hpe ma anhte galaw ga ai re. Rai timung, ndai lam ni gaw hkrin ai lam n rai nga ai, i Yehowa Karai Kasang shi tsun ai. Teng sha kabu mai ai lam gaw hpa baw rai na, ndai hta e anhte Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 10, kaji 19, 20 ndai hta gaw, i Madu Yesu gaw ndai sape marai 70 hpe e, ndai kabu gara shiga tsun na matu shi gaw shangun ai, nga hpe wa mu lu ai. Madu Yesu shangun ai hte maren ndai sape 70 mung pru hkawm sa nna, shi a kabu gara shiga hpe e, Madu Yesu a mying ningsang hte rau shanhte gaw, ndai zawn rai, htawn tsun hkawm ai ngu hpe e, mu lu nga ai. Kabu gara shanhte hkawn tsun hkawm ai, nga yin ngu na pai wa ai, nga. Wa ai shaloi, Madu Yesu hpe hpa baw wa tsun ai i, nga yang, na a mying hte i, nat ni hpe anhte shaden kau lu ai, nga na grai kabu ai myit hte e, grai arawng la ai hte e, shanhte gaw Madu Yesu hpe bai wa tsun dan ai, nga i. Dai shaloi, Madu Yesu hpa baw tsun ai i, nga shaloi, shi na sape ni hpe, Madu Yesu gaw, nat ni nanhte a ga madat ma ai majaw, hkum kabu myit. Nanhte a amying sumsing lamu hta ka da nga ai majaw she, kabu nga mu, ngu nna shi a sape ni hpe bai tsun ai, nga hpe e mu lu nga ai re. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, i kaja wa Madu Yesu shi sape ni hpe tsun ai, teng sha kabu mai ai lam, i sumsing lamu hta anhte a mying lawm ai lam hta kabu lu na re, nga hte maren, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, ndai lam hpe anhte madu da nga sai gaw, Ndai hpe lu la na matu, ndai de du lu na matu, teng sha kabu mai lu na matu, anhte hpa galaw ra na. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6, kaji 33 hta gaw, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, nga na, nawku tsun da nga ai re. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, teng sha kabu mai lam hpe lu la lu na matu, hkam la lu na matu, shawng nnan shi a mungdan, shi a dinghpring ai lam, shi a asak hkrung hkawm sa lam, Madu Yesu a mai kaja asak hkrung hkawm sa lam hta anhte gaw ndai hpe mu mada let anhte hkawm sa ra nga ai, ngu hpe mu lu ai re. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 18, kaji 8 hte 9 kaw gaw, hpa tsun da i nga yang gaw, Madu hte tsang gang wa shangun ai lagaw lata amying ni hpe e kahtang dik kau u, malawk kau u, nga na tsun nga ai re. Hkumhkrang, hkum hkum tsup tsup hte anhte ngarai mung de sa na malai gaw, shang shang mat na malai gaw, hkumhkrang n hkum tsup ai rai timung, lagaw n tu rai timung, lata n tu rai timung, myi n tu n kap mat ai rai timung, n lawm mat ai rai timung, teng sha kabu mai ai, sak hkrung ai, hkrung ai ndai sak hkrung hkawm sa lam de e anhte hkawm sa lu na gaw, grau na mai kaja nga ai, nga na, nawku e tsun da lam hpe wa mu lu nga ai re. Dai ni anhte shawng nnan sak hkrung hkawm sa lam hta gaw, teng sha kabu mai lam hpe lu la na matu, shi a mungdan hte a dinghpring ai lam anhte tam ra nga ai, shi hte ni htep na matu anhte shawng nnan shakut ra nga ai, ngu hpe anhte wa mu lu nga re ai. Shi hte ni htep wa lu na lam hpe dingbai dingla jaw ai lam ni yawng hpe ma tsan kau na matu, dawm kau na, kabai kau na matu, shi gaw tsun da nga ai re. Lahkawng hta gaw, Madu Yesu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu, shi gaw tsun da ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 10 kaji 28 hta hpa tsun da i nga, hkum tsawp hpe sha sat kau nna, da, myit masin hpe n sat kau lu ai hpe hkum hkrit, nga tsun ai. Myit masin hte rau hkum tsawp hpe e pawng nna, ngarai mung hta jahten shaza kau lu wa hpe e grau nna hkrit nga u, nga na tsun da hpe e mu lu nga ai re. Langai, ndai Samuela daw kaba 15:24 hta, hkawhkam Shawlu hpa tsun ai i, shaloi Shawlu gaw, ngai shut ni ai masha ni hpe hkrit nna, shanhte a ga madat kau ai majaw, Yehowa a ga hpe mung, na a ga hpe mung, tawt kau ni ai, nga na tsun ai. Langai Samuela daw kaba 15 kaji 24 hta, hkawhkam Shawlu gaw, Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat ra na malai, shi gaw shi a ndai ali ama ni, shi a shangun ma, ndai ni a ga hpe e, masha, shinggyim masha ni a ga hpe madat kau ai marang e, shi gaw ndai hkawhkam aya kaw na, yen kau ya ra ai, jahkrat kau ai, kabai kau ai, ndai aya kaw na, Yehowa Karai Kasang gaw dawm la kau ai shi hpe, ndai hpe hkawhkam Shawlu gaw ndai hpe hkrum hkra ngu hpe wa lu nga, wa mu lu ai hku re i. Dai majaw, lahkawng ngu na hta gaw, dai ni anhte Karai Kasang a ga hpe madat mara ra ai, shi hpe anhte hkrit hkungga ra ai ngu hpe e wa mu lu ai. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e anhte hkrum hkra lam ni, anhte hpe shadut ai lam ni, kyin dut hkun ai lam ni, anhte law law nga na re, anhte kam na zawn re, anhte hkrit na zawn re, lam ni law law nga na re. Rai timung, ndai lam ni gaw, teng sha kabu mai na matu, anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe e, anhte dingbai dingla jaw ai lam ni re, kaja wa nang hkum tsawp hte, myit masin hkum tsawp yawng hpe, ndai ngarai mung gaw jahten kau lu ai, Yehowa Karai Kasang hpe anhte grau na hkrit hkungga ra ai, hkrit kamyin ra ngu hpe wa mu lu nga ai, shi a ga hpe anhte madat mara ra ngu hpe mu lu nga ai re. Masum hta gaw anhte hpa wa mu lu na i, nga shaloi gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 16 kaji 26 hta gaw, bai, masha gaw nga yawng nga pra kaw dawm amyat lu nga ninglen, tinang a asak sum mat yang gaw, shi matu hpa akyu nga lu ta? Masha gaw hpa gawng malai hkungga hte wa tinang a asak hpe shaw la lu na a ta? Nga na tsun da nga ai re i. N grin ai sutgan gade lu timung, grin ai, ne hkrung ai asak sutgan sum yang gaw, kaman sha re ngu hpe e, ndai Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 16 kaji 26 hta e, ndai hpe e tsun da nga ai re. Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, gaja wa nang teng sha kabu mai ai lam hpe anhte lu la lu na matu, anhte n grin ai sutgan hpe anhte kau da nna, grin ai sutgan hpe anhte lata la ra ai ngu hpe ndai gaw wa mu lu nga ai re. Dai majaw, dai ni dai hpawt anhte rau sha chyawm myit mang n-gun la ai lam hta e, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, dai ni anhte shakut nga ai lam ni, anhte grai rai na, anhte shinggyim sak hkrung hkawm sa lam hta grai na kabu pyaw na zawn ai lam ni nga na re ai. Rai timung, Yehowa Karai Kasang tsun ai teng sha kabu mai ai lam ndai hpe e, anhte hkam la lu na matu, shi a mungdan, shi a dinghpring ai lam hpe anhte shawng nnan tam ai, shi kaw ni htep wa lu na matu anhte shakut ra ai. Dai ni htep wa ai ahkying, ni htep wa lu na matu anhte shakut nga ai ahkying de na, anhte bading bai dingla jaw ni yawng hpe anhte dawm kau ra ai, kabai kau ra ai. Lagaw i, lata i, ami i, ana i, anhte amyu myu rai na re, ndai hpe anhte tawn da kau nna, shi hte grau ni htep hka anhte shakut ra nga ai. Dai hte maren Yehowa Karai Kasang gaw anhte hkrit hkungga nna, shi a ga hpe anhte madat ai ni anhte tai ra ai. Grin ai, n grin ai ndai sutgan hpe kau da nna, grin ai asak sutgan hpe anhte lu la na matu anhte shakut ra nga ai. Rai yang gaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang a ga hpe na nna hkan galaw ai wa gaw, lung hkrung ntsa nta gap da ai wa hte bung ai, lung hkrung ntsa nta gap da wa anhte tai na re ai, nga na anhte mungga hta e anhte hpe n-gun jaw da nga ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, gaja na Yehowa Karai Kasang hte rau teng sha kabu mai ai lam hpe e lu la na matu, anhte grau nna shani shagu mai kaja lam hta hkawm sa let, shi a mungga shinggaw shingnyam npu hta nga let, anhte rau sha chyawm shakut sa wa ga, ngu na mungga hte e n-gun atsam jaw hku rai sai law. Chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang tut na shaman ya u ga, simsa shingmalum ai lam mung hkam la lu u ga, ngu na yawng hpe shakram ai hku rai sai, chyeju kaba ai.